Fatalo fai lau whasausaunga Samoa le nei tūlao le pō. O lea fwoi wa tātou toi wheloa i e pei o na masania i lungo pe au mangalungalo le ea. Tālofa lava Samoa. O lea salo na tolu nei o le masino Februari. Aso sifunu ma le ono lua fe lua fulu. Le mauta Samoa vi ingo le atua. Se lau tesma le iwa whamoa tu BACR tu sa o atu. Wa alua ma le ko whamoa iwa whatesi ma le tolu. Le au nanga o lo tautua ina le malua Samoa. Isi o tātou tofi Samoa lua su fai tu la fitu aso le vai aso. O lo whatauta ia le fionga le alipule ia atanua Crichton. Te MAIMOA mai. Ma e whaafonga mai vi ingo le atua so i fua e pei o nalangina. E le telo au fai pese mai Samoa New Zealand ma o se talia. Ia wale whaafonga mai Samoa. Me se lau MAIMOA mai lungo le tātou wala ata lau YouTube channel. Le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E o folofa ma whata alo whatua i au na tofia le atua. Mana yo la tofa le tua iso se whata tāpuai. Ta alo whai le afionga le se, le kalesia metisi, me se fo le mawalungo le kalesia metisi. La wafionga whaangu tom la tai. Ma le whai le tua i a kasa lau tele. E whapea fo isunga i tau simtanga luengo le kalesia. Whata alo whatu le anganga whaalo alo. Sungai to ino le ekalesia e whakasa mana yo la tau whalitua. Sungai whawhianga inga mana yo la tau whalitua. Me se mawalungo le ekalesia e whakasa. Whatalo whai le anganga whaalo. Whatalo fo i sungai whawhianga inga so se ekalesia. O ala toa le tapua inga Samoa. Ile ayo sini au se talia neia me se fo i o tafon ne kelope. Whatalo whatu le anganga whaalo ma lo lava le soifua manuia. Ekalesia. Assembly of God le tu palangi ma le tu Samoa sungai whawhianga inga mna yo la tau whaltua ma le mawalungo le kalesia ma lor soifua manuia le kalesia sofitu le tu palangi ma le tu Samoa ma lor lava tapua ile asoa nafi ma lor fo ile au na ile atua so se e kalesia wale ma ua swafa ile nei tu lao le afiafi FIAFIA POLOKALAME nei whatalo whai atau sunga mna yo tau whaltua e me se o tau kalesia Whatalo whafoini. Pa anga uma le tatou. Pitono nei sini au se talia o e olo taputapua ia whaiva le POLOKALAME nei. Maota Samoa Viiga le atua. Whatalo whatu ia te o tau uma lava naitina mata maa mātua. Leo sina si o tatou watu nuu. Ma lo tapua. Ma lo fo ile ona sa soifua matua o lo waiai o tau. Tal ton fo ti ngai le TAIMI mara asa uma. Ia wha moe pia ile atua. Fo i mele maa lo si ate o tau. Wha aftai tabua i wha aftai fo ile on sai. Maa lo fo ile on sai. Wha ta lo wha ile pa i o a inga. Mai sele maa lo wha whale polunga. Whale tua matausi. Lawe loa Samoa uma e o lo alala mpapa au sini au se talia nei. Maa lo soifua manuia. Maa lo fo ile fo la wilangi maa. Wha ta lo wha i lau MAIMOA mai lungo le tato wala ata. Lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Fia lava staffel ne kelope olo e MAIMOA mai ai. Fia POLOKALAME nei whatalo whatu ia te o tau umai le anganga whaalo alo. Ma lor soifua manuia. Ma lor fo lauilangi maa. Whatalo whaiata i lato uma lava o olo maftia pia ngase o tino. Fia lava o e mafuta mai ai lawa Maota ngase. Fia ia ne musiko ne POLOKALAME. Se vai malu e memori atu yo whalongona fo ile nei tū lao le aso. Ma wai se whaasiri ngā malo si se FIAFIA tu inatu. Ia malo soifua manuia, malo le ono sai. Ia talo pia ile atua soifua. Fo i mai ate o tau le malo si. Ile aso ma le aso. Mafuta mai tono whalpui. Ia vea ia whaasalanga whaal malo. To e fuata ina i fo ilo soifua. Ia mo nei mātai au. Ma lo lava le soifua manuia ia te o tau uma. Whatalo whaisi o tātou atu no whapelepele i Samoa. O la o lo iai wo. Ainga. Ia meiso e masani. Talo whati ia te o tau uma lava i le anganga whaalo alo. Sunga i whawhianga inga o e o lo asua le ipuwai o le ola i tonu o fio anga. Samoa ma lo on sa. Whawhita au li fo i o ngā ruenga tālai. Mes fo i la saufa inga ta mama tina malo malo tapua i ate o tau. O ta mama tina malo man malo.
e Samoa ia salinga sua le tai au, e o tau asoa le manu malo, ona o la tau ngā luenga, tau ono sa i le ngā luenga le atua. Patalo fai le ama malo se tātou malo Samoa, mai se o lana masiofo. Le afionga le palemia malona falitua minsta o le kapeneta, fatalo fatu le anganga faalualo, malo lava le soifua manuia, malo fo i le tautua atunu. Malo lava le onsai, fatalo fo i ainga ma la tau tama o tama fo i ma la tau ainga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau ainga i le taima le va au fonti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launiu na sailua. Le afio faatui to fale ula la au namtasi. Ma upu i hati ole motsa, fatalo fai le anganga faaloalo. Fatalo fai le afionga le tamaita ilo ia, nasa yuni sa apolu, le ia le SSIG, mes fo ina yo walo. Ma lo fo ile onsa, ma lo tautu atu no, ile fo i pito la au o lo fina wina, ia wala va o tatou fanua umia sa o loto. O oe malitu la fono, la wafionga sao leo tisua tele tu fele. Bis fo yo la masio fo ya sua Vivian, ma lo lava le onsai, ma lo soifua manuia. Tato POLOKALAME maltiti sao, lau fitalenga mo talo malau tausi. Mai se fo ile pulenga titi sao, le fionga ya le au pepe. Sunga ya Kristu ya ma le pulenga, fata lo failanga nga faaloalo, ma lo tautu atu no, ia fo i au nanga o lo o tau ngā lulu e ai. Fatalo fai le afionga le ali pule o le te o le kouwha moi wa whate si ma le tolu. Fionga ia ata noa Crichton. Ma lor soi fua manuia i lau fionga mal faltua. Fatalo fatu le anganga whaaloalo. Ma lor lava le soi fua manuia. Le whangalo ina le tapua inga na i tamama tina maatitua. E o lo fiafia vea le POLOKALAME ma o la tau paanga. Le sunga i le usoli, sunga ia stule e pa fai ai malfaltua ia maungamu. Fionga i le alo sina, fionga ia futialo malfaltua ia Ana Rosa fa amusu faleono. Fata alo fatu le anganga fa alo alo. Tina matua ia le ata pese tui maseve a pulu va aisola tala itole a foa. Fionga ia le lili o lo mafuta mai Samoa malfaltua ia feto ai. Fonga i fale vai maunga polo ai. Sunga ia whalava au malfaltua. A whamasanga tafinga malfaltua ia ola la ola itai. Alisa hakai. Whatalo whatu le anganga whaaloalo malo lava soifua manuia uso. Talo whafo i le fionga ia tangaloa whapea fo i ia le whaletua ia lei mafuta mai Samoa. Mes fo i fionga ia tangaloa pale so o momuta le mana malfaltua ia sauma le no whaalo. Mafuta mai i Christchurch i New Zealand. Pea fo i le uso ia leti momota le mana. Ma le no whaalo. Whatalo whati a te oto. Uma ma lo so i fua manuia i. Nā fo i a ai tau malu e lua o kalaistete. Ma lo lava le whatai fo i tusi mai. Fionga ia tau man pepe tonga tuki sopo. Ta whea maali i malfaltua no whaalo. Mafuta mai melepone, fatalo fatu le anganga faaloalo. Ma lor so i fua manuia ia te oto uma pa anga wale maua fo oto suafa nei taimi. Ie, fasolo solo atu lava tatou risi. Ia ono. Tua fo oto suafa ia ma faalau ina atu au. Nganga faaloalo ma le anganga mawalunga. Ma lor so i fua manuia. Tapua inga le kalesia. Katoliko Ruti Hill. Katoliko Samoa Ruti Hill. Le fitalenga ia le fale fitu ia lio voli tufunga ma le tausi ia nātia me se fo ia liu tanga tali tau fai le taulangi ma le tausi ia minga ma le no whaalo lo fo lau lungo le vaksa ia fatalo fati ia te oto uma me se fo ila le talenga ia ono fia le fionga ia sula Daisy fatalo fati ia te oto uma mana na yotoru tama i olive ma lo lava soifua le aula ma le tausi. Fatalo fati ya te oto. Uma i ole a fua amata tato POLOKALAME na wasfuna ma le 5 minute te aile i tō lai ono. Fionga tapa au faasina. Ya tole a fua mai vaipuna ma fastotai. Pea foi tato insinia numero tasi a mai ko tole a fua. Tasha tole a fua ma lo nei tangata. Ayo ainu ilinga no alitia sa vainaya. Mai sala i lua savai.
sapali solo lufi fale apuna moa ia masini fo Australia talo fatoi lo fionga tapa fa sina tole afoa ma lo so i fu manuia lo fionga tu ya ana ave au malanga ia o fa ululunga fo yo le ainga malos le fo into inati ya ton mai pe la sunga il prestino le kalesia cattolico Samoa ruti hio ane la uftalenga la ulo tau la uniu ia a ole tat pulenga fo yo tato ALALEO nei a po le fo fa ululu ia tato ALALEO nei il POLOKALAME Maota Samoa Viiga le Atua ma lo so i fo manuia ma lo fo la langi mato le fo ia nga la vale tasi va nga la fionga le tausala la usunga ai o le mali Atua ia o le o tato au dia mai le a salon toru nei masina le foi wa anga ia tu le tato a mata foi na matua tausanga le itaitai ia le nga o le o fa pai foi le mamalu le tato atunu ia le nga la vale tasi le mesili lava ia lo mo so i fuama le langi manuia le fa anga le tato atunu ia me se foi ia la o fionga le tausala ia ma roso i fuama le langi manuia ia tau fa malo le lo fa ngal a matalasi o le Atua o ne lava felata i le taiao ma le AFIAFI ia e ana le se anoa le alofa anga le leo le li ma le alofa fa pale ma le alofa fa mal o le Atua ia tatou te le au dia FIAFIA ne AFIAFI fa tau no e foi tatou POLOKALAME ia mana ia ne ia so pe mo i foi ai pe tau malu mai foi anga ne ia so le pe o le vai aso penge o le fai POLOKALAME ale mal lili wa susu markau ia le tulangana ia le matanga tausanga e fa pena a tatou atunu i Samoa ia le matanga tausanga i Samoa ia fa pena la von tatou sanga i foi ma fama tunang fa pena ia so fa la lava mana ia lava tatou ni Australia fofu ni tausanga le ngatre la ia mo foi na la ia to sa foi la ia le o le a final team a mo foi team ia wa tilina to e vela pa to sa de la ia tau le tulanga lava na ia ne ia so to le fo ia ai bana ia le feita wat fo ne va ia so la fionga ta pa fascina titilo to fo ilunga o le tato ka kongus pepa ia wa mai alo ia le fa ma va ngale ale fionga le lo ia sile so tato ma lo sa mo ia ton fo istemi o luma na fo ngai na mai fo ile tato tala fo le fionga ia adano crichton ia a wa et fo ia wa fa ma vai mai ia tato lo ia sili ma ia te fia fo ia te tupu mo lo mea ia ia wa tato lo fo ia fa ilo ai pe fe na sa noia de di faola a to va ai lo walulu ia mafue ia fa pena ona mai fa mai ia to lo le wala ta mai TAIMI to e fio mai de di le era fa ma vai de fio ngai le loia city a matania fo le loia city le ese le famous loia city le ese lang ina tangata le fio ngai le mat ia po de sunga fo ia hermit lang ina yo le so le tu do le ta uso tu le fio ngai le tato loia city ia o le langulangu ina ia tangata ia o le mela te manatu ai o le wa mata na fa ma vai tangata de dei ta ilo la ia o ia le wa mata na tu ese tangata de dei ia o le for ta la vina le fe mai o lo na tu pata city tania ma sai ko ia va ven fa ma vai le ia le malu o le malu le holding le tele o me ia faiti o ai le mamalu le tunu fa fo iso tato tunu e wala le wa sau le malu o le a fiola ngalu sambo alo sau a fio mai ngalu i New Zealand se tasio company longa tono New Zealand ia se tala fia a se tala fa no fo io tu la na ia ma mana ia fo ia te ia mai fo i se fai fo i se swinga mo o sia fo i lo ia le fiong fo i le lo ia sili le ilo al tangata ia me sao mal me tauna alu ia ile se me ala
tal wo man tu e wel tala le sto ina na le si milionaire na le na lui fai una da fale I. wa ko ge milionaire le ka mo ka sidin ka u la langi na te fai alo na fale ave ile ato fale fai mo manela al fale o to ina wa el milionaire wa mana o lai vala aulia o male le atunu ma vala ulia umal malo tangata mawalungo al malo si o mai sei samil falo to inam sei mata tatala lo il falo milionaire ya te ila bu fa se ia ona timu na so to le afo pa faitili ai pe timu pa faitili a silent ene ya wo atu nei la le asia singa mali mata tangata nei le office o le tamalo a milionaire ia o la e tau fai ato in atu in the forma tu tangata ma faitala milionaire ai tutulu o sauta o al tutulu mai lunga al fale fo o le fa e kai pe ka fale fo la sa mo la kukur ia la e sausa o al tutulu was singa sa o mel no fo al tamalo ia was su la al tamalo ia le mate le la al tamalo ai tilo ma tilo mai ale mamalo al malo le na mai mo mawina lon fa sa wai loa o telefoni vili loa ile ka mutani wa ma I mau o kupe nga kokongi ai oe se va ai fengolo susu le kukulu lo ofisa wa o susu uma le tutulu fai mai al tala ale tamalo ya ale ala vale me ole a sanga nofo ai ni na tutulu ai le anu ese mai le me na tutulu I. Tulangala. Nang winga lao, o levang kukuru le fianga le di. O levang kukuru mai le finga le ngufo le ai mo ile fa time ro tar fa tu sam. O tar fa tu sel tam talia le mentup. Ina wa matua si to ina kamuka fa pelo le tala le ale milionaire le talo fa se kamuka. Ya ai longa to mose mama ftanga fa mai lo ya lewo la e manolo e vai te tasi al fale le te mana wa tasi pe al fale ya fa mai lo le tala le ya le te mana al fale a manolo fale le na e manolo lo ma li taia lo ya fa mai lo le to ina wole le ya alu lo to ina fa fale wa alu to ina wole o ka mai me ma sani fina ya le fai fale se le yo fa fale a warto ina mai mea fina le va ver manga war ko inga firi kaya mai le mea ya o ai mea finga le o fikawi war ko inga mai fai ele fale o nga war ko inga ya umar fale ya ngi kaya ro la yele ya bo umar no le fale wa fai ya se wa ke ide le milongia le va venga umar fale o mea ka ngo fie umar ka ko inga o ka mai ma fai le fale o manga war ko inga si fa mari le million ele mai no la ele o ngai o lo fili ka ko ngo no mo no fa mai lo le ka la million ya sa vi tama ma lo la ya vai ele ya so me lo fa mo o le me lo fa muri le mo le fale le na e fa ya no mo na e fa o lo wa na fale ale mera le watupu watilo atu le e to ina watu asala mo atu ina no lo atu le mai ni meta mo tai fa le fale le mo na fale ya le wala to ina mo no se fale ta no fi ona tanwai ona me na vale o le ma fa lo loto ya le mo na milione fa se fale ma ne mo to ina e fa wato ina ya o de na vato ina ya mo na to ina o me fai ngo fia le va ven ya le loto ina o na fale na ya la te manatu ya ta si a uni fa pena se me orta to lo ya sit ya au le sitala fa do mai sa mo to le fo ya o le tulanga le ai ile fa ma ilava le tato te pui ya tato pui ya ile ba lusi le awane I taunu ate sa mo ya o dai ma ila na si ma ya tu intia ua fo'i mai la to e fo'i atu I Samoa na I ngase ia to le afua. Ia e watu ai te ena mai e sio tātou mālo, ia na I ngase ia. A o ngase ia o sitiseni Samoa I le ni
mela e silen fa no le loto a maltiti lot fo e toi fa fo I fit fa fetaia ia fit ale fo yo na o fa matala mo te ala fo ai o so tuli o so mai fo ina I si fo ia tangata se tata watu no le malo se tata watu no no fo I fo I fit ele mafaina o Samoa a ola to o siti seni Samoa ele New Zealand sao I fo ta fa mai nei ya tata Australia ia alea la wa watu no fo I fit ia alea fo wato au mai fo ia tata tangata lava ia siti seni Samoa ai toi fa fo I me Samoa I fit fa fetaia ia fiti e se le anga le leina I tata tangata e pola hale mea watu pu I se tata malo to le fo pisa oi po over ia ya nga sa kaungo sa ngale o kengia so o ha yo kakangwa ku le fekni le ai ole me sa wa e ai rongo malama le tato maloi I tu la fono le tu la fono I ale atunu uman la lang ia o le la o te no fo male mafau ia o te le loa tali le atu nefsiti ona o le tangata la ititi lava na te le loa tali ai tali tangata le pesiri lea o le ave nei tangata seni ave o I se fale whaapitoa mo le ia langa o tangata le atunu na o te e atu ale mele le tangata noanga lea I le mele o le toi whaafo I o tātou tangata ele ia se me ia pe fa pe le o se sen sabo ele se me na me ana se sen sabo ele tawana na ia me la le ta mai ai ele ia se ele matu mama ele ia se tau pulenga ni fai ai se to tele to tonu le mele nei lo nua pe tasia luon tangata ia fai tonu nei me na fatau nu le ngata fatau nu salo pe fai to tasia se sile tonu nei me pe lua foi wana tu tonu tato palemene wala never na fi na matangata e fai fofanga o te fa foi fit longa minga pe tasia pe lua tangata ia fai ia sau ninga fa pe nei malato fai unga ao le mele no vai ai Samoa le no fatelo no winga ai le lava ia me fenga luenga vai nga le siaki tangata e watu o e siaki ai mai nei ia koe fa fo I le fiti fa tali le full fa se uma apale a siti seni Samoa e se le manuia o lea ia o la te faita o te wai lunga I le fa se a fo ia le fionga fo palemia ia o fiti a ngai palemia o tata watu no ki le malama I le me watu la I mai a tata pole a ele me watu pu fina ngalo maloto o yo lo taita I se tata o malo nungo winga wa fare le ma fo kaunga ave se fare mai kako panga ia fai te sise su le po me la fai mama ia kako wa kaunga malo lo nga senga se pe a fai wa sa le ia lo fio kaunga ave su po le la ko mafofa ia wa aka vai ngi ia ko nga me fa penge ia ngo so le aka wa o ke aka langa aka pe foringa mai ele o mau kongu foi la ko ele o mau kongu foi ele lei foi me leo kupu se kilo vai ke le yo me ele pa ngi ka ko ngi me ele ka kango kupu ala ko kupu ai ko kupu ai kongo sa mo le winga na fa makalanga ka nga ave po ai nga fai ti sisenia ave le su e po le nga mafofa io fiangi me e fo ia tu tangata sitseni tangata monio Samoa ai koe ke mai ele malo la to lava tangata io me fo ilia wa tau fo ina fai le filifilinga toto ale atunu fai nga palo tau le tau sang ia tau fia manna o ai se malo fa pete ena mai o to yang ko palo ka ya le ke ia tau fo ona fai to am fai malpoto o almena na fai ele atu al mafafau ina ia fa poto la o filifilinga ia fa ami o tonu la o filifilinga ia wala valo o ia no mana ai fa na ia do fa ma vai lo esili o le ma fai si lo esili ona tali fesili o tangata ma pui ma pui la me nei vai me umane e ave uma lava le lo esili e ma se fautuanga le no fa ma vai nei lo esili ia me le ngai le se tato
se tātou loia sili e fina le fautuaina tu la fono ia. Ia le lau fai dele la tau sa tau melo te loa ia, on melo te loa ia. Pe loa puli toa tasi e tangata e tau valea seo tātou tunu. Mela na sili ai, ona va ai po ai na fai unga le toi fa fo i tātou tangata. Vai uma tangata le afia ai. Ai ave siaki la ko mafofa. Ia e. La me fa apisa i fore maka upu ngale vakwai o le fo mai o le mafofa. Lo le. Ia, longo vinga. O le angan mafofa, i lo penga pisanga kaka malong ko rua la ko fa tisi se fa ma ko fa foi. Wa me nga le tupu nei. Luas ful maleiva minuto. Toi luas fulma le valu minute ona tale o le itu lai. Tale le itu lai fitu ia wha malu lua te fo i le wha fonga mai le malo le atunu i lunga o le tatu le itio. Ia e wha le tonu lava le pokalame nei lunga o le tatu le itio ia mana ia loa la lo. Tanga ia i lunga o le YouTube channel le Jenny Foundations of Samoan Worship Songs. Ia o inana o lo kilia le ia tatu pokalame al taimi nei. Ia o loo motu i lunga le tio fa fonga mai le malo le no le la se mem fa na fa ia e mana o mia le insinia su mai e tala le potu le loka ia ai to e fa a tape mai tato ka ko ki le fo wa se mai i tato ki le ia le la ma fu mai le motu o la fa fonga mai sa mo tato le tio ia ai fia fa fonga atili so lunga le tato YouTube channel le Jenny Foundations of Samoan Worship Songs. Ia o ina o lo kilia lelei. Ia i first time o lo to mau i o tato pokalame maltiti sa. Nei foi time o le back to school promotion. Lima se lauta lai te manu malo ai Australia pe a fai sawa e lo sua fai se i luas futa lai top apa yanga ilunga turu ia le palengi na a inga i Samoa i le telefoni titi sa. Ia mawalo lima se lauta ala Australia ia pe a fai est pa elo sua fai lunga se o le ato e tatu tato pese le tasi ona so o i lola i le mali tato motu nga afa o le tato motu e se tasi o mea ia ona o lo tuli pe al tato taimi ia tatonu ia la tato walo pe ia al tato motu nga afa nei taimi ia no tato linga tato taimi o le mai mausina minute tato motu nga afa ia po tala mai to fa nei yaso maua mai le tusi le mata yo luas fona tasi ia la sina fai upula titi ne fia tatala fo ia ma fa faunga ma manate mo fa mo nei yaso
o se pa u fo I lungo le maa. E ngau ai o ia. A se tasi e pa u I fo I ai le maa. E nuti palaina o ia. Ia, na sila fia a e pa u I lungo le maa. Ia, pe nga ma o sia lo lima. Ia pe ngau lo vai. Pe le anga fo I lo tuli pe yo lo tuli. Ia ai a pa u mai la le maa ia te oe. Ia wale anga, wow. Fai asfang tal tu langa na. O le saunoanga whaafata oto na Yesu na tali atu ai I fesili e tangata o le nu. Ma le au fai taulanga. Ina wala tau fesili ngia Yesu. Po le pule au ai na te fai ai va venga ma wha malolo ai ma. O na fesili foi. O na fesili foi le ia yo Yesu. A fai tau te mawhai o na tali ina maila o fesili. Ia ona o tali e to foi le to fesili. Wala pe yo la matanga al tala. Papatiso nga Yohane. Lofi mai mo te tangata mata papatiso nga Yohane. Ai le tal tono papatiso nga Yohane. O le fesili la na Yesu le mo te tangata mala fai taula. O se papatiso nga ea Yohane mai fea. Mai le langi ea pe mai tangata. Ia ele itari. E mo mosule mo te tangata ia mala fai taula ngai. E tali le fesili a Yesu. Wafo I lao la sila fia ina a tali atu mai le lang. I ona whapea mai leo Yesu ala lang mea to te le tali tonu mai. Ai a whai fo ia Yesu tali atu ia Yesu a mai moto tangata. I ona wingo whapea mo tangata u fefe tangata. Tūranga na. O le isi tala whaafata oto Yesu. O le tamalua mo na tali I to olua. Whai atu leo le whata nunga ale. Toi ina ilo na tali matua. E alu nga lua ilona to ngā vine. Ia, ai mosu tama matu ai le fiat. Ia, muli muli ane. Matali atu le tama matu ai mosu e ane. Ia, muli muli ane. Toi sala mo tama matua mai wana alu nga lua to ngā vine al to ina. Fai atu fo ile al to ina ilona tali ila ititi. E alu nga lua ilona to ngā vine. Ia, tali mai leo le atali wale lei. Ai le ane. Na fai mai a wale lei. Ai le ane. Ona whapea mai lolo fisile Yesu le motu a tangata anei le taltun. Ia. O ai la so la ua sa whai al fina ngā lolon tama. Ka whai oso mai. Kari mai a Yesu. O li tama matua. O le sila tala whaafata oto Yesu sa whai. Ia o le mafo angala nana whai ato ai lo Yesu. O le tama matua. Ia. Le si foi la tala whawhata oto Yesu. Kusa o tala whawhata oto. O mo whakaika inga. Tala e tai. Wha atiri inga. Kui ai pēr ma. Whangu ai pēr ia. Tangata tau tofu. Tangata fia popule. Tūlanga whapena. Le si la tala n whamtala Yesu. O le tamaloa. Ia au tatele me itele atula I la lole. Ia ona tau fai tali mai loa. Ia le o le atali matua le na fai alfina ngā lo le atua. Ia ona fai mai loa leo Yesu. Mua ona tali tonu ia fafine tali tane ma tangata whapaupau. Masala mo. Nai lo oto. Ia ona luifo le ilalo fai ai pēr lea whamatala ngā Yesu. Ia falisi la tala whaatu sa muni a Yesu sa fai ei. Ne waenga fo ia. O le tamaloa la malana tovini. Tamaloa la waloto ina le ai. Ona so eloa le au ngā lulu e tovini. Ia wo mai loa la le au ngā lulu e tovini. Wo ola le taimi la sele tovini. Ia ona sawa eloa le o le matai. Ia wa awi na atu ia na au na ile au ngā lua tovine na ia maua matau. Ia e wat whatango whiloleo le au ngā lua tovine. Ua fasi ia au na ma whioti ai au. Ia muri a whiu whaatali ia ua. Toia watu isi o le mea tasi. Ia tangolole o le matai ua awi na atu lo na atali ima le manato o le matai. E ala tu lo na atali e whaalongo ma ia leo. Le au ngā lua vine. Ia al mea tasi. Tau nu atua whapea mai ia o le suri lea. Tātou fasi ia oti.
ia ona fai loa lea mo tātou o lon tōwini. Tūlanga lana lena o ia. Ua watu loa leo, sili loa leo, a saula ia le matai. O le ala me o le a fai nei tangata. Tangata fia pule. Tangata le a lofa. Ia male au whaaku whara vela pe wa o mea umana wa tauna tu i tangata nei. O so ino ngā malfasi o tangata. Ia, tau lola ia leo, whaapea leo le tali. Pe a saule ana le tōwini. Wa tuturi e se ia tangata le wha maon. Ia ai toi su e maini si lātou te ngā lueina le tōwini. Ia o le ta, o tala wha sana. Le aila se ngol tātou tala le wha Male, si tala wha Samoa. Seule manu ai tanga ile ngat. Seule manu ai tanga ile ngat. Fai unga umai fai. Mea umai te fina ngalo e fai. Ia pia mana ia ale mo buana. No fo nga fa pena. Tu si atu lo lima. E te wa tu si mai le lima o le si pātono lo mata. E te iwa iwi pete tau aso ai fo. Ai mana ia lavale. O nga tu sa mal fina ngalo le atua. O se pa ui lunga le maa. E ngau o ia. A o se ta se pa ui fo ia le maa. E nuti pala ina o ia. Tala na alto si pa ia. Leila al tatou pa u lunga le maa. Ia e hone pa ua mai maa ia tatou. Ina ua wha le tonu au. Au whai unga. Wa e whatala lea ili whai ngau au whai unga. Ia pe wa e tusi lima fo. Ia pe wa e fia pule fo. Wa fia whai fo i mo oe lea mea ma lea mea. Pe on tatou tatal noa ia. Ia pe lava o tatou. Aunga o tatou POLOKALAME. Tala al tō wha. Ia tala e al tō wha oe ia malo ainga. Tala atu fo tō wha al POLOKALAME nei. Ia wale alu al fo i luma o tatou POLOKALAME. Ia mtulanga whai le asa ma le asa. Al pese sika. So fo i ma se wha wa tele. Ia pe wha pupu. Wha umi. Pe wha loto le fionga tapa o wha sina. Ia on mahi ai fo i leo tatou tala tō wha. O se pa u fo i lunga le maa. E ngau o ia. A se pa u i fo i el maa. E nuti pala ina o ia.
Tula mertato taimi lea tua toe 13 minute na tā lea le tu lai fitu I sini Australia. Nei, mo le tufo I alo whaanga mo whaasolo se velu. Whaasolo se velu all the way from California. Ma I Karen Grove. Pa malo lava se velu. Pa malo lava le whaafunga martato POLOKALAME. Ia, o lewa tā se etne lewa tapaina le ia le tulanga lea se o le wa mana fonga wa o le tala lau si da fia o mai le au faita I tus pa ia ma tangata whaatua tua le tua ai o le mele alo te fia wha tawaina tai pe ia le mele o le seu sila seu le manu ai tanga le ngaru le sofa matalaina fo I le mafuanga o le tala lea le si POLOKALAME o te atu ai pe le tau so I po le mele le tu puneia lau whenga tau sala o le mea lea o le fata oto ia o le mea lea o lo le vai le leo oe a le te vai le uso a le si uso a tangata pe le winga na le mele nei le tupu nei le la we fai u lo o nga fa mai esili atu ia le I lo pa ununga le ala ina u lo pa ununga le maa ia nai lo le pa u mai o le maa ia te oe o le tulanga le wata wa le maa mata le foi le maa le na fa tu sai Yesu le na ave Yesu le pule ya petelu le maa no winga la a pa ula le maa le ya oe pe atu sisitu e matua ai pala I lai ala e le o le maa vina le lea maa nomo vinga le ale mela le patu susamo mela le o tangata fa talatu le fa me e le no le fa pe o le mala nu ua ma le mala matua peila o le mala nu ua ya mala nu ua ma le mala matua o le mela le vetu a malia o no matua peila le alana ya po le nu fo ya po le nu fo peila e sili atu la vai metalio me ele se la fina e metalio la mo le ba o le ma mo me ale ala o le mela po vai le faina e si ele la ya le mela po so que le la le con si ale ma ya pe me ma con ngelo o le mela le fe tu la ta fa matalanga pe o le vinga na I fa to a o te tofo I me fa pene o te tonu na ya o le tinta to nu inu finale nei yo tu nu tato no foi le tato nu I tato ekalesia ia to tele vai o tato tono ekalesia ia fa so sala vai de community for no one fa so sai I to ina matua mandalia voi seu de ngalu seu de manu ai kanga le ngaru mandalia tono mene ekalesia na mia mo me o le fa alo ia Poliana ma toinga tulanga ia tulanga fa nu bile fa tu to tele yo tangata mesela o mo o fai launga wa fa mo lunga ia o lisi fai launga I to tono le karesia na lisi fai launga wa manatu fai lona poto mo lona tomai ona pele o fa so sai to tono le kam matali o fa lo seu le manu ai kana ngat o fa lo no ngin a fai se me ke fai ia ngai kilo le la o fa fo mai pe le ka so fa pengal me le o ke ma fo o le mala la e ma tanga pe fa ma le ia fa mai e silia kula le pa o le la le ma ia toi le lo pa o lunga le ma e lo le pa o ma le ma ia toi ia e le ia langa fingalenga o fa se kala o nga fa ma le ia lo pe o ke ia ko e okay ai fa ma le ia lo o community e wani fa pe o te le ke le pa o se ala ia toi e pa o ma ia toi pe me le sa ta fa tu se le tu spaia pe la so ni tu na le mo tu nga afa o te manatu I tono ngalwenga le tu ia se sila ia o le si mea I tono tato ngalwenga le tu ia o le evo tato lo nei I fai unga sa moro fai winga mele o le to fa fo tangata I fiti ia le folo tutupu tono e karesia mea
ia o le tele o ekalesia ia ua manatu tele latou i le tutau seleni ia le vinga lofa matalanga lo finga tau sala o tena lo finga le te fat pela fa so le tele le ua fight decision me o finga ia lai finga le safa ia tangata lotu ia awala ni fa pe o ele fight decision ele pa u male ala ya o ia ele ala ya o community o le tele lava o le o tangata mui le tele o le tinga ingo kangaka mamengi awalangi fa pe kai lea ai la sao ia ma fia ia bako le pakounga o le mele kaunga fai o le loa o le menga le se fai tangata ia wa ika le si walu ia le fa fonga le nganga le tua o le safala le tangata ia ai ungu fa kasi pa u mo kai o le alanga ia po le maanga ele ia la le fai aku ia ave malolo ia ele anga le finga le fa mala ia le ro o le vinga la le mele le ka kuli aku le sila ke mingai sila ko kongo le ngal venga le tua wa ia la fa ia tu la tala muli e sapora ia vai to no meio e caresia to tele yo tangata e tanuara i lau e caresia lo pope ia le caresia ko ke le ka o lau lo salio lau lo salio ala ko kupu mai fala lave i ke le me nga mi e so swangi o ka ke siango ala file mu wa le se so swang ngale le wo le me mai lau lo salio lau e va pena le hanga lau lo salio o le me le kupu ngai ia nga sa wo sa kangi o siva mai ai faianga me leanga ala sau lau lo salio i me le me le ko se va ngol lo salio ia ai halu ia ki dufta msakangi ine me le ko pungi community ua ma kua ngofo ka roku ia le la ta o nei sa mo temi nei ele hai ma se leo le karesia i meni tupu ano Australia nei wa vakur fai kionga o le karesia ngofo le ia ka ko ia laulo salio ia kakalo fai ia mea maminga se ro finga ngalo nga le kua o finga ngalo le kua o e kau o finga ngalo nga le kua le finga ngalo le kua e mai e fai me fa pe o finga ngalo le tua na ingano e o e kau yo akuro ka la ia e ringi me o ka la ia nga ka la ia ko kongor community ia ma popo ele yangi me fa penga ko kupunge ia ku unge ni community pe o ka ko ne yangi me ale le le or ka ko ma popo ai ala nga fale ko mo ka ko le o ka ke le me ale ko kupu mai la ko kupu mai ka ko o me le ko fa fo yo ka fese le o le kalesia le ai se le o le kalesia o le me le kupu ko nga kai fa penge e pa u mai ele ma ele pa u ele pa u nungal ma e pa u mai le ma o ai le ma nga o yesu ya lo nga ka ko ngai o lea e o ka ko file mu ya lau de kakalo lau lo salio ngamia se sila la ko kupu mai me ka wenga fa leo ko ia me ya ai o ka mo sa kangi e vai ngal sa kangi sa mo ya ko foi wa sa kangi e ngene fa penga yesu e ne ma fa yesu ko fa foi ngo yesu ngaru se fe mai ma moi mai pa ma moi ngo yesu e ru se fe mai kanga ngo yesu finga ngaliu e fa manga no kanga ya o ka ko no ko kur ko yo ngofo ai o fese leo le karesia le se leo ya karesia o ngai pa o se ala fa le ye o la o fa longo ile pa tele le ya tu lo fo swafa tu ya ta fo le tu ainga sa ma le ye lo fa longo ile fa tu nga fo ye pa tele le na sa fo ile i New Zealand le sa fa mtala ina wa fa ila nga oke vo ye si fa ko fa makala tala telefon ya inga masau ya kaki ngali pio e do pakele o cardino o suile le Vatican le Vaticano e suinga Vaticano mai uma a ele se cardino ia o prince na o le Vatican i o loma le mera tu pusau ya kaki ngali pio asia ku New Zealand grading Allah como Samoa como yo Samoa de carecia ya o ki lo ku ya fa pela kangaka ai o fia ka kingari inga o manole loku ya fa sila mo loku ka kingari fa pe o le me o fa ni ko nga me fa penge o fa sa lok pope por ka koriko
e loko le mea uli, loko le sainga, loko le inkia, loko le Filipingo, e loko e foi fiki konga Samoa, e kasi fal sa, a so se loko vai. A neo mai foi Samoa ia, fai anga o lako, fai mena leo karaka kingati, ia, o le mea la o loa ko fai ngai meanga, fai ka ke ko po ia mo ko maru. Inga, ave ese ka nga ko ko wa, fai ka ke la ngolo fionga ka pa au, la ngolo fionga le sa o ngu, fai ka la ngo o ko o ngu. Ia, o mea la ia wa kuala ia le ifo e ka ko via le ifo mea. Avai ma le fai nga e Yesu le dok, o ka la ia ele fa pe mai kakoriko o aku ia po e vakasa aku kako uma kasel lokuru mo Yesu ala le melo kupunge yo wo foi kako fai fa jes o mena le yenge o ki kiloku ia kakingali pio ke le fa ia ki kiloku solde ia wa ma lo foi kamale o le kulanga le kako ele le sisiku a ke le ano fa de kom le mena le fe lo fam kalanga ki kilo la ko fa mau le vo mai kako mai finge fai ko sala le ko fa makala ku kalanga ele ai angi me fa penga ma o Yesu le ai angi me fa pe ma Yesu ia o suale ai ia lo fion ka ngari ia lo suale o lo ko fa le e mo ka siro e mo le ka le fai fia ele manga wai nanga ele fingalo nga le ku le no sa fai ka ko Allah ia al fin ka fo ina mea o kama matu wala ma fu mai ai te le o va ai ko se kama matu kemingi e fai fia ngo fa longo ai o fai nan kala fa pengi ala unga mengi o fai fia fai mele ko a Yesu wa ai le lo olai e sen manga yo ngala fonga e le lo e valea e olai ale poko e la unga le la un fufu ngai i ka ngali le ai li maliu ka ngali ngo walu ka ngali le ka pa so fa monga kari no pio ya ke minga o lo ke pepi con lo pope walu e su el ka ngali le o ke fia alu ka pa so fa monga mena toina e fa monga mai kia ele nganga la kinga le na kinga fongo foi ma fo la kinga le le oso kogo au fa munga ko inga le ka ngati o le mela ka u pe nga kulkuria mal muka afa se ora pisi mai ya me fai o me ha fer ka ngaka ye vai la o ele ke fia fai le mele le community ye ni meange wa pa u akule le ko sale ko ya ke le safari o le ko le ko kupu mai mengi le nga lau sa dio se lau pa afalo do salio ave kau ya Yesu ele va pe e ke ya fa no ku vai fi mer ki apolo le e mga mia no wa le fa leo ya na wa ko kuri ko kanga kai o pe ka ko e de sia ku ke sia ya na ko kuri fe se leo le ka de sia le se me ko va ya fa fi avi mo longa sa mo le mu ya msionga me e o lai o le tulanga na ia ta to telefo ia ele fa mai fo ile na mavaya tu nei ia fa longo fo ia na aleluana ia kalesia na apia mai na lato me alofa pena fa aleo mai lato me alofa ilungo le ia mal fa fonga fo ia o isi kalesia ia ele ini lato melana yo ni menga se la fa mkalanga si do me alofa ngale finga le ku fa leo me sa ia o leo se me leo fai ese ia fa leo e dese leo ia sa wai lo alale le sainga ko sanga o e ole le kaisi la na la tala ia la to fale ia le fale fi aule falo lo le sain ia e ku muala o tato to fa sa moi nga me se aka mai o fa pena fo itanga ta matu pe atu ua po le amataina fo lot so le fa fi au ia fa manuel sain ia ua le nga fo ile fa fi au o le sainga ia wa lot wa pe si wal loku esel mana yo ni tanga le of papa e ama o mai ia la ku lo le sain ko anga lok ku lo le sainga ia wale leila maftanga sainga ma le kalesia ia wa umalola fa ata wa italaf wa kusi sainga ngole kalesia wa kumu le api ele ko ngia ia ikalafu ai kalo ma sain
wa fiu la le kalesi ai fa au to fa tali fa man biel saina o le al wat wal sai sau lo le fa au saina fa man bia yai po asi mai fa mai po la mo le lo tu ai utele sai le va yalo fa mai le kala saina oh fa au kasi le ai ka e kalesia nga sisi o lima le ai kokongi pusa pisu po au vai la ele me wale mali ai sainga ba umai longa fia loku ia pe le vinga ngala le fatus tu sai lo mtunga afa e fatu taula le mele ele leilo pa u lunga le ma ai lenga le pa u mai ko sale tu ia oi le tatola ia e vai ese le va pe o tanga o tai ele va pe na fai o tai le fai lo mtalanga o le oi le oi ngal venga le tu le oi tangata le fa longo ia le tu le oi o tangata le fa tanu inga le mainga le finangalo le tua fa tanu e mele lenta ta no ke nese le mtanga ta POLOKALAME ni kalo tai fa ngare so fo le tua pe fa ngare so fo Yesu ia e mai lei mai ai mea fa tanu ai mea le mana na ai o mena le tupu nei ia ba ai la tatou le fa ele mena e vai ni pa u mai le ma le na tawa ele leila lo salamo temi nei tu sala ke ngau ai pa u mai ko sa ia tu ele so ava no lanki mana ia le fa la tele la o fio ka telefo mana tu ai la fo i le mato pot potonga fo i mato ainga wow se mato ainga e ko fo ka malanga lo to fo tanga tai ma le lo tu la vo fa sanga fo ia ia la toila tapo inga ile Atua al kemia e o isa mo ai o ile ngu fanga o fo ima matia e o mai le kale sia kasi ia ila ia se o kwanga nge o yanga le poku ko fo yo nga fa lo ku se le kale se wale ia amata wo tu nei la o la wo masangi wala ngo ke so ko ki fa fia ngo walu mo ia awal watu na fo vai TAIMI e ke fua la vai le aso tasito le fo pe amba le ongo se lau le tu pe ale o fa alu ya wai ile langa ele ole me ala te masani ai mai masani no fai ile lotu ile ya saitas e o isi la ya uso e fai fo ila to isi tu ai ngai tu ai ngala le na le laus fulwa ya masani ala to laus fulwa ia malo alofa fo ile malo sene lo loto fo tief pa wana me masani la ia alau mai ngei la ia mako wingo alau mai ngei fa longo mala wai e ke le ia le sta la pelo la tala le fai le se le ngolota e te le ia me o te fo ia moni lot le ngala la fo te masani ai fa pena fo no fai fo so tonga ta si la titi lu ina ua solo le fo le anu ngai lu e mato mai lo le mato ai matala no makala ngo hale fa pe lo le tala le se uso se mako ikawa kale a wala ile ali ila uloko o le tala la na tele fo pe nge ya wa mai ila uso se mako ikawa kale a wala ile ali ila uloko o ke le fo tingal me le pe o me la fa tina ko pe o le me la va le te loto malia ya u ma sange fo le kawa kale ali la sa lo tal fatus o lo loto fiti fo la la sila le to lo fo ale mele te fa se ai o le mele wa matele o e fusu mo satan o e ke e aku ya me fa la tua ke e aku corruption ne mena na e vinga lo fa matalanga ai fo ai le tua ia le te fo ai ngole kare sia pe me mo me o le fa nga le power ia le fifi le mu wa le se le te leo melo te tupu tono o tātou atunu i Samoa le se leo le karesia. Na o le wha awhiu fia mele whai e tātou taita e le karesia i mei e te tupu mai tono o tātou atunu. Peo le winga nā le pa aso atu le mutunga awha peo na melo whionga tau sara. Ia, malo. Ta tono fo i o le whai unga fo i leo le tā mutunga awha whaftai lau whionga to le fōa. Sai fo i le wha lau te pe se si me toi fia sa no i le mutunga awha lava lea.
Ia le sisi mea pau mea whaftai au mwhain wha leo le tala le a kakingari pio. Le kala le sili o te mo no wharisia so mantua. Le ase me whau te mantua to ina le ia po ni whai whiau. Kakingari mua le Pacificum Samoa. Tala le to ina lea. Le mo to mai whai nā mea. O le whare sā. Ana whape nāna le tunu o Samoa. Eo e tunu i whafo. Ai latua o le a whapeo ke e whakasa ia le United Church, la koa e loku ia, ai me kisi ia, sau ngere i loku me kisi, whapenga, e le ai a se mea o le ki ngā ai ngai, e arunga whainka ke rimo mo le, whainka lango le sao o whalangananga, la nanga o ke ngia loi ka kingati, le ana o te manatu ai, ia whaftai e mangero mo kunga whaftai lo whiunga tau sala, le ala ai la tātou ia lo whaia pēr ne ia mio, ia, ma ai la oi pa uma i le maa ia po le ala ale atua, e o to sana to sale tu le le lo pa ulungo le nomo ma wa ke nga pa ya nga saule pa yang ko ka mo ko le fo mai ko ai pa mari ko sale tu ya tu ya mo dang fa e di so ngo fangala malo tatonu le taua yo le me o lo e tam fai pe tu i mai ta fai pe tu i mai lom ta up pa tai e taua ma na ya a o tato le tangata Samoa tatou sio tatou malo. E se fo ia la ngona o tangata la to le fo. E se ase ao na maua ni tangata fo pe e to atele a pe fai mai lunga o la to mafaufaunga ma o la to mana onga tūlanga whapena. O ke masangi fo i le tūlanga pe te fo i le te whaatusa ia o langa mo meo whanau, mātua ma whanau. E iei la le sito i ngā mātua malana whanau. E fia ke le pe alu fo i le ora. Pe fo le whatonunga, whamalosi. Whatonunga malosi i whanau. Whain melea. A ola na le whai e tamaiti. Na peilea o le tō mai le ita. Ma pa o mai ei fo i ani ni whaupunga ua le tala whianga. Ona la o le tūlanga le te tau mawhai tu i mai. Mo le mea o le Whiaka ngaka. Whaasa o le whainga mare ya. O le fua ina le o whai unga e whai tūlanga whapena. Ia whamawalunga fo i langona ma whaasa usili manatu. Ai le se i fua le le tamau ainga le maua mai e ia ma le whanau i le aso ma le aso. Se o tūlanga la na whapena te le fua. Whainga tai tātou. Whainga tai o tātou. Tātou fo i masani. Ola mai ai Samoa. Wa o tasian nā tala. Ola mai ai Samoa. Ma taulia. E se le taimi len tātou soifua ma ola mai ai Samoa. Sa tātou soifua mai i se olanga e pumo o te le tātou. Ia pei na o e lava malo hainga tūlanga whapena ma. Sa tātou ola i le sua le talo, mai le talo, o le whai ma le ulu, o le luau, o le ia, o le moa tūlanga whapena sa tau si eilo i soifua ma loloina ia ma tātou whiola i whapena. O le popo ma le koko maua le sispeni ma le awhakala e whaatau mai e le suka tūlanga whapena ma se whasi māmoe po fia tau sami se mea whapena e se mai lo moa ma pua atūla. Sa tātou soifua mai ala, na soifua ngā sa o loto mwhiawhia. Whetu whaai ma whe whaaso ai. A lea la ua tātou maua le tamau a inga ua whaaso solonga i lunga pa ua lau te le. Aua ma mawhatu ai fo i mā tātou a venga i nei vai taimito le a fo. Ia ai whaatai a mo lo fina ngalo le tau whaa pupula mai lava lo fina ngalo i mo le meo le o le manatu wha mawalunga ma manatu wha sausili. Ia ona le whetau i ai lea ma fofuanga ma. Ia ona sa oi leo le tatou se ule manu ia e stanga i le ngat to le fo. Yoi, pia lewa wa umata matunga afa. Ale pe langanga e leo te malamlama tu lo fa soa i tu langa uma. Ale me leo te tau fai tuli. O to sa le tua ia oelea le fai le melea e fa taula lau tala. O lai tele mea pe o tala nei te pi wa o i tau i lau kesiano. Pi wa ngai atu tonu i fifi le mu ai. A le mai e tau masatani. Le tele mea le anga le tupu. Ia vai e tātou Samoa, tele tātou whamasinonga, maluanga,
kele ka ko famisingonga mo me o famalosi kulo male ne o me ia ka ko ke sango o e fight me ia a ese mengi como fai a fa la vela ne wa nga de la wa lo salio nga uma ya de la wa lo salio ya le sko inga de lo pope kakalo ya nga ko ya ka di mele tua se ku ya lo kala ngoa mai a le fai de me de la kele fa nga wa de ko la fia bo so swang le la kingo foi si sai ku e fa uma fa pero mkalanga fa ai ko sa le ko po uma ya we lo fa tai ia o lea ua tula i mai tatou taimi ua 12 minute ua te ai nei le tula e fitu pe se le fa umai foi tatou motunga afa po le tala le tofa ia ona so foi le mal tatou pokalame masani tatou digital malosi po afo in fa manianga ia po mau foi fa manianga mo tatou Australia nei ile sei top up ia sei mawalo suafa sei mawala uli masela utala pe se le Maota
male fitu minute ua te ainei le itu lai fitu na to whaafonga mai le musika matangofie, po si ufonga matangofie le ekalesia e whakasa e Granville le susunga le ya Reverend Siaki Brown, mia male ekalesia telefon. Ia fai auto ina. Fai auto ina sa ia na taimi a telefon. Ia, loto ina taimi nei. Ia, okay. Ia, taluai o lea ua ilunga leina le tato POLOKALAME mal titisar, ka tato company maalosi al titisar, fetalenga le fonga mua le vai maunga, to whaamuri talo, talenga ia tuna imatia, ia po le lau tō whaafo I foto Samoa, ia fetalenga fo ia wa ilua, talenga le ava mua, lau tō whaafiu, ia le au tau fo il pulenga titisar, ia walfa lau iloa ina, tato company sini Australia, ia me so atu no umalo o atu ia ma lo se tato o nanga tato YouTube channel fatalo fatwa ile nga falo ma lo lava so fu ia fatalo fatwa ile tionga ya to le foa ia le tionga ta pa pa sina ma lo le to ata I lua base lua Taina. ia o le nga si foi bela nga fa tai ia o le fo mo le ia noa fa au fa ia tato fa so mo le ia mo ia no ia le tutto fai toa pe o po fai lu tubala male mele ia la ngang FIAFIA ma la ngang fa tai e avelo le fai masuo le pulenga ma tato compagnia di sao ia ma tu fa ta lo fa tu fa fonga anga si tato tu ia me sea ia la fai ngal wenga le tua ia o na lava le tua o le tole ni ia le tua o lo tato va ta ia ba si silese ia e manuia yo tato tangata ai pe la ngang fo le ma tu fa ta lo fa tu vai o ta po inga mau ai mai se ta tu ta mam ti na ma tua ia pa ia lava le ai inga mo la tu ta ma foi mo la tu ai nga tu so nga pule tu mo i tu au mala tau ai ka tai ma va fonti pa pe po ta tu mo tu sai na so ma vai fanua fo mai tu lan I tu au mala tau sa o le msale au mua ma le lau ni sai lua ia va pe po ta tu mo tu le mo tu sa wa ia wa tu to ma li pa tu ia o pu lava le ta ma no tele ma lo se ko ma nuia FIAFIA le utato silfai ia I mono ia I lo tole ai malanga fa lo to le forma ai o nu Ia malol fetalai mutalo ia leo fa ali le wanganga fa lo wa fa anga mai se tato atu no le nganga lava le tasi e ma te so tu fo I le nganga fa tai ia ave lava le mua I le tua ia fa penana mo le tu fo le nganga FIAFIA mo fa tai ia le fo mo tato fsuta inga ma lau fetalenga I le fonga mua le vai maunga mutalo le neitula ia tu se fo mo tato POLOKALAME masani ia tai tonu ia se taimi am tu atu so mo tu pala ia nei tu la ma nei te ia le ta ata tele se atu fo ta POLOKALAME masani pe o le fala wino le ma fala wino le tato company o le titi sao ia ona me alofa le malu le tunu ia la ta se atu lo pe e nei talafosi fa no fo ile pa ia maurunga nei tamama tina e mesi fo ia fa fonga atu nei e mesi a Amerika le fa fonga mai California yo nei me lo tu pona na fi jo tatu no ia le ai lola ta POLOKALAME fa stai to le fo o le aso le nei ia o le asa tau mate le ete ia fu fuanga wa mo si fiel tatu no ile fai o mo vai aso ia ina o mai le tala po le stofi ia o le e fu fuanga o nei la sa ia e ta ona tau o mai le malo si vo le matangi le wa ia wa fu mai ia sa ia la sa tau sisilia tangata na ia po le mea e te wa o nei wa le o se lotu la sa ia ona wa o le fa pe o nei tau no mai le matangi ia e fa ftai le tua ia o le wa ma ua ia se lau le lei ia pe folinga mai o le o tua po le so lulu ia pe pa vo ia categories ia ma no se matang ia le na il temile na pe mai po le category free le sai ai dono tolu ia ai pe lo la po mai lai o le tasi la le pa to ka mo wai ta to le so lulu ia se fi fianga le mo ta to tunu ia e lava le na fo mai ia pa pe o nei ia le fa stai o le ana ma tau le so na nafi ia to le fo ma ua le vai e terminate to le fo mai no o le tele timunga ia e tele timunga le tele temi ia e pino le fo na vai nga fa stai o le wa o le se fa wa
mo le taimi nei e mesele nei aso ia talu se o atu le aso lulu ia tonu e o atu iai wa le se matani o le vai aso na tona e tu nei ia o le asfareile le na ia mo le sinfia le tatou atu nu o lo iai se tasi o li pese vo i lea o le sa lani alo le sua le pese vo i lea alo iu faiva alo iu faiva le masani le fia ia tamaiti ai mese ata mai tu ia la sa une o le aonga ia pio le pese a le uso lea ia le na ai mese taimi le o ilalo le University o Otago i Dunedin e lalo i le po le motu saute o New Zealand o le la i nei mato awai le konsepti na fai le polas fareile le falo tupulanga i taimu dino ia o le na o le karisia e faka sa anyway o na ia le sunga toina ia efu ia mai fantua ia hana ia mai i no foale i malalo malama ia o lato konsepti la au tele vo awa le pesele na alo yo faiva o le pesele na pese sunga ia lani alo ai o le nai pese fo i malata li o le alo le sunga toina le ia efu le sunga ia living stone if ia o la tola le mai le karisia i ia fo i ai we to tele tanga nei le pole ma nei ta penanga to le fo mai u ia na tala o te fono ia matautia rula levi ia asil fiel tato to no le pule le na le Samoa Housing Corporation in Samoa ia lona li le sunga ia malanga mali fosi le ave nei famasino no moswafa ia au le la alo le o ia i faiva le i faiva le malo fie le na ta ai le taua a sunga ia David Tua ia le foi la o maua le vai aso tona ia ia foi la sa ta oto ai le sunga ia fesola i foi le inga mala o to to mu le fiafi le i tanga sa wai polas foile ale ma nei foi la pespesenga ia e foi la sa ia male punia la va ia o tasina vai nga le sa o tele i tanga le polas foile an foi la na nafi le ia le la to concept tele ale na fai tona mata ia pio vai nga na fai un olve yaso ia malaso na nafi na fai el tai to fitu foi la malisi to le fo ia o pisu o por vai monga wai wa o te ia fai o le man nei o le o au ia na finals ia le awa pia tato awa pia maroons ia ma le awa a vai yala vo le traki ia pio fia le na ia e uai ta alo ata mo le usu ia o mai ia o manu malo le awa tato no vai yala ia se fi ta foi le ia na uana ki munga na ia awa mona le nga fia pese ia ma fia fo ta po inga vai ala ia e tu sai ko mo le vai ngale o le nga fia ma ta wa na to the form ai no o lisi au mo si fia to the form ma o elan tau fa au le safari oi so au le safari ai o le au ke no fo i fato ia e si ai nga na e lata le lot samsoni to the form to ai nga ma safari sa va o le au le o tele ta mi tilai al mesi fia fa ia ina ile au skopa ina ile au skopa ma au vai lele pe au na no fa longo di tala le nei ia ma wa ila le o mai ta mai to le lupu siliva ia o mai sa va ia e lua ia au ma au sa long ia le ana ia na fa ia ina ile la ta longa mafia o ma wa e ta fa inga fo ia ana au ia mai sa va ma nga fa lo to le forma ai o inu ma lo la fa tai la te lo ai ale ta sa e tu ai le tu langa le fa le se fa manino ma le matangi de pole fa le mutalo ai pe wa le fa pe le wa sauti ti lo mai le fa o le social me le Samoa i lo po na le voto e fo le fa ya o le fa o le so fa le fa mutalo Papatai, o te minei, ia langa ana o matona o le tiziro lava i satelite e fua i vai. Ai pia o wesi le ngole o le fa. Ia o le ngole na o le ta o nei. Ia o wesi le ngole fa le sa tu e sa. Ia sa tau fia ia ta hui le o le lotu to le fua. Ia a pia na fia.
ia lei o le awo o sauninga o nei le tai au to le foa mai nu ia ka te tautala po mai palo ia o ngol fa so mo le o se tasio o aso fa to mo se ama to e kari si fa to ia o le aso le nei o le aso fa manatu le o le au tele voa a fa to ia talo fa vai mai sul fa to sanga sul fa to sanga talo fa vai mai ma to o tele voa i lalo te ngal sunga a poloko ia o lena mātou lo loto ia nei. Tau whanongalongo atu isi tātou POLOKALAME le temine. Ta mātou loto ai malisunga to ina ia to ese peleti. To ese peleti o le sunga to ina pensione mai nā le sa whaife au le whaka sa FIAFIA. Moi le. Sa mātou lo loto nei. Ia wai o le mata whane le ainga le o to ese peleti. Ia ta singa mata whale le au loto sa i tau sanga utua nai. Tomo lan mātou loto nei las whamanatu, tono po e nau mo mawina le tātou tunu, ia, o lea lava i tā pena, o lea utalawau lava i le ngata i meli whakikianga, ia o lea po le wala o te le lava o le fo mai ri aia mati, le fono a mālo tau pulenga, o le fono nai māsani ni whai Geneva, a whatoa whai ale se no whanga i ese mai, le fo usa au ni el tātou utalawau, ia, uma le lotu le tai au. Pai mātou tō nai ma whiu lai le keke. Ia il nei asu. Pi inga le whawhtai fo ile. E sungal whawhengainga ia Dr. Poloko ia. Ia mai sali moa. Pane a puna ma manua ia fo i tuila. Ia mali whanitua ia uputu ko ia. Ia o le mātou tinai sau mai le nuo sali longa. Sa tele ia aini wema loi mātou a paula. E o le mātou whiwhianga le nā. Patipatia fo i. Ia le tau whainga lau talo wau su whātau sang. Ia ia aima mole le inga i le tua maranga whālo ato le whoma ai oi nu. Ia whamanu ia le tua i le ia Dr. Korea mole ia Reverend Korea mole sam whainga lang alvenga te loa lava ia whātu ia fo ia le se leo tua lava ia multala sa e whalato post-pre-K ia polato PP sa whai mai e malele sa e whawhautu ina i la aso. Ia na malosi mai ar sau fato ia na vai temi mesai ale fu sau le auto lovo ia le ta se tu tu langa le ta vai tu langa yo o la kapi ia o le meresa sau lunga le pa pe le tato 7 finga le mutalo o mo ile le famtalanga le fa pe le na fa pe o le a fa malolo le na fina watu isi ton fa malolo le coach o le tato 7 le ona ua pa mai tātou le tūsfuru ono masuli mai tālonga e lua tarwai. Wane saulanga to le poe saulanga le wanga na, o lea sa ia e lau tūstala. Sa siningia lau tūstala ia le tūlanga lo iai. Ia ona ua pia le, o pia sa, o whai vo ilea ia whamtala. Ia pia ua whaafangongo tangi ao le, whaafonga ngale tunu to le poe mai unu. Wale uma tamu sanga pare kongo ma ia o yo se foi la ia o le topo ai o uma oso le la oso le masinga a wole lo po la le pare kongo to le forma o vange pa ponga la tu ia wole lo ka po fele me la lo ia o si le kapua ia pa ina a ko ia inga ia o la fe lo al mela lo kapua ia malo ai fa de ton ia o le mele ia o le painta ia o la kai voi makau je ia foi voltou foi a ko foi a on ia o le lava materials o ka ko au tapinai o le memonia ia lo ia mo ka foi le nei mais au pela le tali le ale al sunga ia codetis ia le lo falei o le ka pena ia le foi la o ia fina ngalo le tu is ia la ko ku ka se kwar ni ka usanga a umalo ya o kaulonga malo lo wa me monia to le forma enu ango se sa mo ale fa ya onga i kasi ale le si se vo lo fa le con a ia o fa foi mali ma fa ya onga ma su vo su ka fa ya okay lo anga ma se fa ya onga mai singi o skadia lo ai o ka o lo ka ko au ko le forma ai no yo anga bakun ba ko kamo fo laula wa lu falang ia ke loa e ke lesi swinga ia ai o le mea leo mamlama le atunu o tātou ia tātou ia i Samoa e leo mamlama o sen pingi le kamaroa le wala kingisi le kous ka ko au e lesi kama i ka ngaka lava ia
ia le toina lea ia o le fa fola mai ni mo toina ia tatou e le fa pe o toina le talo o ia na le an fam le no ma to fa no ta fa pe talo toina le ai o to tele la vea mo ta meti vo con kala ke ale ai ta mo fai a mai le situ pulanga ia ma salo la tu pulanga le 7 o mano e neva yala salo por tu pulanga na e ali polonga o tato atu no i le tato fai ina so o i le va ma isi malo te no na mai e to yo so foi le la Paul mea ia a mai la no masina a mai le titi la no masina o le fa mnu ngan masina ai o le la ia e oso la vale la o tato o foi si le masina i lunga ia mai le titi masina le o le la e maro si atu ia le wa ta se atu e si me te ta fa so ta te le POLOKALAME Whaftai, ia, ke loa tala lango mio le tupu i o mātou lau le to le foa. Ia. Ia, ke lo foi ka ku fale vai monga o le aso lulu, ia, ele vai aso na tunei tunei, ia, o le sa longo mai au e mātou a matai mai vai ala. E tapa ai le ipu o le suafa pātu. I. Am te loa e ngau o kaungu waku i kai. Ia, momori foi so mako avai le fiafilia. O lo ai o le no ko le wa ko nei ia il so pa tu ia o te tasio li fo mai nai sini le sunga ia paniani patu ta paniani patu ia o se kasi foi o fo mai o ngai au mau ngai ia en tato lo panua ia nga le sa mo mo e o ma ko lo fanga ta siria wa le la fa sa la lau ma fa la u lo yo la truai si e awan i kelengi se fala vela ia va ver fa mo so la tuai alera sa ka pala ngai pule vai aso te tone tone ia ma ku kele ia kal foi go sunga le foma ia o le o lo ia o lo ngalu foi tono sino stadia ma na fala on to fo I tasin nei tama whana wale tunu o mtua tele leo ngai to tonu i tangata Samoa le stunga le a paniani ia po le talenga foi a seana tu mua e matai mai ia seana tu mua ia a o lea lawa lea lai le fai sa whai na tapa le ipu por sao lea ia sao le sao longa to le po ia nongo minga la e desta mai mea la le mea lea le na fa longo fa pe na latu de neta mari e sosoani fo mai Samoa mo le finga o seminama me fa pe mo le sosoani mo le tato virus le vesi nele tunu ia longo vinga ale le latu e kapalo ngai pu le swafa ia ase swafa silin tawo tonu tato pale vai monga me se nu o vai ala fa tai lava ta fia lava fa longo longo atu wa ta tau mau no mele neta mari e tau ver swafa le ainga pa tu tele no ngā le atunu ia telefono no ngā le ainga le se le loto maulalo ni fo mai ia fina le mutalo vai miti e fo mai dia ia o pelo ia ile mali o patu tongi ativalu ia te lo foi langa o tamal skopa ia na o vanga ia taula mo foi inai Australia ia le foi sa malanga mai so mai e nisi vaenga le misela ia ai pe o le ngang fia ia o fa tai ko ia inga ila se to fa wa ia tal si ia lon fa moi ia wai ka ua mengi fo mai ia ka ua te pa de forma eu mu ia a lo fo pongo le ngu wa to pare ko fa pe ia o la fa ka ko ku fanga wala au ngai vai aso mo ka ku fonka o pale kongo ngase ia yo lo ka ku ia pe ma ngai fo ngai e fa ia ma fa tu mai ia ngai ka pa ia wa gaming yo le fa ngofie fo ia e sa ia ai sa o le sa wanga to le fo ia ele ala o le vao ia e foi sa filita nganga ia ko fa ainga ia au se o fikau ia wa kongo ale fu niu la palapa e manu ia tele fa mo le yo ngai pa tu pa jan mana ia lau sau noanga mutalu tau foi ona ave uma foi ia tangata matua o le itu malo siaki po le yo la tau mafau ia wa foi ngol palota ia le e foi fo mai siaki ia lau fionga tau sala eu sa ngole fionga tau sala to le fo e uma ko e mau manga kule le fionga e poma papia o
le whainga la leo la ngofo le la whainga. Ele ti whaki kupi. Ia la ofo fua ia poisia ki fua umma makai o le kumano ma. O ia wala ia ko fo e mama ia vera. Ale nei fo mai e se le lo fania nei fo mai le ngata fo ia te leo sailinga se lenga le community a Samoa i tonu sini e awaia Dr. Patu le te leo mea te vai fo mai nei o paniani e fina le ma fai nganvenga mai he ia le pes fo mai na lo lato i tonu to sau fafo ai alu ia Dr. Patu e siaki le leo ia te loa wa ta tau lava tofi ia mtoli fo mai le ia lona te masalo pe te mana tua i na usole o so fai na panana le sa fai ai o le pa ia fo mai le ia ai polisi no so so fai la le sa fai pese i vai puna ia na sa fai a pese sa tau tau ai sei o e vai yala sa vai le tamale o finale fai au le so fai ia ai fai pese na ia mato i vai puna ia na alu no le o itua ia no fo nu le o le pa le mali mai ai ia le so la fo mai le ali so no so la lisi ali u vale nga o liki ia o vale ia o tanga le ainga le o sapatu ia ese mai ale le tamale o panyan le avo sawi se tanga lo tu maulano ia ta tonu le la ta se e si meta fa so ai la ta tu ta pokalam ye papai ia pe ole tasi vaenga o pe o vaenga o lewa mata with foi le vai aso le tona tu neia le pule al sifa le pule le official sifa lewa tu le mai ele ronga ya tu fascina sieni ia lewa pe o sume asieni o le suifa tu sila o sifa te tau sanga ta te ko tau sanga ta ma tu ma tai ia te o vaenga le so ani te le autorvo ia atono lewa wa to yelo na manatu to foi mai ia malo foi de tawa tai LENEI tamai tai loia ia ai mesia wa ingol tato wa official sifa wa sifa ia sa te le also so ani te le tom faina ia le foi na avi situ ala lo piso tu wis e le TAIMI o le fionga ia to i le apana ia se so sa foi le mo le tau wanga le te wila ia tarsi ia le o mai o fionga tu fasina ia la so ni si vaenga ia pio nai vaenga na o mea lo tupu ia se tato tu no ia faafetai le agaga fiafia ma le agaga faafetai mo nai news o ale e feta ua pukalame ia le la taolo le tapukalame mutalo ia e ai nisi o faamaniniga le tatou seʻi lea neva iaso faafetai ia o le fo o mau mai tatou results o le tatou apukalame lea mantufu i top up le lua tala ia piesili atu i le numerati te sau sa mo nei ia ona e manu malole le 5 se lautala Australia ia 5 se lautala Australia ai mo se lautala free credit el tatu numero nei o le vai atu New Zealand ia le foi manu ia ai o tatu tangata Australia tala fia le o mo manu malo ia nga fia le mai le tua e lopo sisi na top up le vai tenho le Valentine to the form ai ku ade na wala ile lopo lang na Valentine nei Samoa ale na la me lo se fulu ia ale ala o talia o manu malo o le numero le Australia o le ono tasifa o li matolu walu fitu o tol fitu ono tasifa o li matolu walu fitu o tol fitu numero la na Australia alu numero le na top up mai nei o le fitu lima lua walu fa fitu lima lua walu fa fitu ia lua futa la le top up ia le ala o maua 5 se lauta la au tatu su mamalu le nai Australia ia ai se lauta la free credit i Samoa nei maranga whaloalo ia faafetai lava le faalogologo atu ia tatou nei Australia ia faialo numelana ia mulitalo failoa mai po le a faapea o le numelana o ai e vili ai e se numela tatou e vili ai ia o le numero le na lela uma ona so tai atu le suyo lo ofisa ia sunga Kristu ia ona so tai atu le tatou ofisa e na tatou numero le na ia tauna vile atu tai ao ia e sui le po fele me mo le tu ia se le ile account ia le po la o tai ao po ile vili ai tatou ofisa Samoa ile numero le Samoa ia mo tu lo ia ile se lauta la credit ia le ia la o tu ta fa so ai tu lango ini me foto no tatou credit nei TAIMI
Whaftai ia o le tulanga le iai ia pia o le tele o tātou specials ia le whanga solo te minei. I tātou teila lava lo iai ia alo whanga pia ia le ilvaenga le pia le cash call. O ia le cash call a titi sao le iai. Ma wha solo i le tio. Wha solo i le tio. A wha petau nu me Samoa. Wha le mea sign up i sau teila. Sau plan mo le si vana. Ai te tau na vit mai, vili mai le vanga le tio. E vili te konti te sa. Ai tau na sa au tali. Shake it and win. O le upu le nai tau na fai. Shake it and win. No winga. Ia sa hauni tali fa le lepi vili o te sa. E se se lo lau tali. Nisi loa. Whainga lau le vanga le aso to le fua mai nu. Vili tu le iwa. Pio le iwa wono se lau. Ia tu e vili se fu. Ia mo fitu se lau. E ia tangata wa manuma lo i le aso. Ia wo o le afi lu se lau. No winga misi ala le vili. Ia wa ta wa wan papena. E mau ai la lau telefoni to le forma e nu. Wa lau telefoni ia wa leva sama san o fia isi POLOKALAME a titi sa lungo TV. Ia o le ana fa private mai ai e apo ia mato wa le ofisa. O ela tengo te vili hoi tangata o mato a inga to le forma e nu. Ia e ka au vili au se masao o le leo kele. Shake it and win! Ia e o wha maa lulu koi. E whandi o le sao ngā kupla pala velai. Le te vili e kuta sao. Maranga whanolo tona mo. Ia, mānei a fwoi sa māsinina whai nei ia tūlanga nā mānei tere. Ia, mānei a e wha private mo tātou numela. Ia, leo tā o mero tā tūlanga tā GPS, la tūlanga ia puipuinga o tā vale ma tūlanga na o nanga wa fwoi a mālo whenga soloa. Tai o le tātou GPS, e mātou whono tanu mai le mātou a tai te whono lo tau le vai aso kia tu nei le chemene sunga le ripidonea ia tenis o pai. O le rasa mātou nei, o le fo lau o ia le pupuanga mo isi tātou device. Ia, o iei device fo ie o tātou whai o na maua mai, o mantua technology ia o lewo tātou iei to le forma inu, e a ngā i luma. E a ngā i luma. O tāua la wo oka mai isi tātou devices fo ia. E ma whai ere ngata ele, ia wa matua o le whaasolonga o sota inga. E ele 2G, ia. O le vanga o le masangi iara o ngā ALALEO, 3G, ia lewa wa tawanga i o le 4G la lewa iai. Ia wa amatana mai device. O le whaingo fie, o fere me anu o le ita avani. Ia wa tele awala. O ia na maua le takiriti. Maranga whalo alu tore fo? Le te ata mau mawhawhau le te whetalai mai murtalo. Le mawhawhau le la a mai tato device fau mai le whaitofonu. Le te mawhawhau pele o mai e device i e sau i le o lapi. E mau alto tele o tagata le whamaoni le iai nei i whina le sona whai o tawa le rental o nei o tato pisinisi Samoa. Ia, whapea, le lope te o sauswinga ngasa wai maua mai mea tutu ale sa wato ina na. Por se me whapea, nā le la tato anga i ei pere ai. Ia, o e maua te lo vaenga. E nga le si vaenga le atona poa. O le ele vaenga le la papipi tonu. E mwhain whapopo ko kongo